Аан дойдуга аар-саарга аатырар Өймөкөөн тымныы полюһугар Россия тас дойдуларыттан сыл аайы араас омук сирдэриттэн туристар кэлэн барыылара үгүс. Тымныы дойдуга дьон хайдах дьаһанан олороллорун туһунан уопсайа отучча документальнай киинэни устубуттара. Онтон ыраахтан кэлбит ыалдьыттары Өймөкөөн улууһун бочуоттаах олохтооҕо, кыраайы үөрэтээччи Тамара Егоровна Васильева алаһа дьиэтигэр арчылаан көрсөр. Дойду араас муннуктарыттан тымныы оройугар кэлэн омук сирин туристара бу сиргэ хайдах сылдьыбыттарын туһунан Тамара Егоровнаҕа махтал тылларын анал тэтэрээккэ суруйан хааллараллар. 10 сыл устата манна уопсайа 40 араас омук сириттэн кэлэ сылдьыбыттар. Ол кэм тухары кыраайы үөрэтээччи Тамара Егоровна ыалдьыттары дьиэтигэр хоннорон, аһатан-сиэтэн дойдутун историятын бу күннээххэ диэри киэҥ араҥаҕа билиһиннэрэн кэллэ. Чысхаан тымныы оҕонньор дойдутугар тыйыс тымныы айылҕалаах сиргэ сылгы, ынах ииттэн хаһаайыстыба тэринэн, олохтоохтор хайдах дьаһанан олороллорун туһунан отучча документальнай киинэ уһуллубут. Холобура, Бельгияттан саха национальнай кухнятын туһунан интириэһиргээн киинэ устубуттара. Манна Япония курдук сайдыылаах дойду туристара сөбүлээн сылдьалларын Тамара Егоровна бэлиэтиир. Олох досконально үөрэтэллэр. Ата бэйэтэ даҕаны то Япония былыр-былыргыта биһиги кытта сибээстээх, тоҕо диэтэххинэ даже сүүрбэ икки сүүрбэ үс сыллаахха манна үс атыыһыт икки сыл устата кэлэн олорон эҥиннээн уонна туохпут биһи снабжениебыт барыта Охотскайтан этэ. Япония бу Өймөкөөҥҥө үөрэппитэ былыр-былыргыттан. Японияҕа туох баар биһиги ити балыктарбытын эҥин олох досконально барытын үчүгэйдик үөрэппиттэр эбит. Өймөкөөҥҥө туристар үксүгэр тымныы саамай түһэн турар кэмнэригэр тохсунньу, олунньу, кулун тутар ыйдарыгар кэлэн бараллар. Манна олохтоох туризм сайдыытыгар улахан болҕомто уурулла илик. Тымныы полюһугар тиийэргэ айан суола ыраах, самолетунан сыана ыарахан, онуоха эбии туристары көрсөргө анал гостиница суоҕа үгүс моһуоктары үөскэтэр. Аан дойду таһымыгар киэҥник биллэр Өймөкөөнү оннооҕор Сахабыт сирин олохтоохторо интириэһиргиир буолан эрэллэр. Онон олохтоох туризмы сайыннарыыга дойдубут туһугар үлэлиэх-хамсыах тустаахпыт диэн Тамара Егоровна санаатын үллэстэр. Артур Старостин, Саха телевидениета, Өймөкөөн улууһа.